Ech begréissen iech dann zu enger weiderer Episode vu Splatoon 2, der Octo Expansion. Jo, lescht Kéier hat mer wierklech e gäilen Ofschloss mat der Kap mam Kapselhotel do, wou mer d'Aachterkapsel hu misse verteidegen. An haut maache mer da mam D09 virun. Mir ginn a Bad Tintheim a mer musse mam Tintendrüser dat Zil erëm erreechen. Ech warne scho vir, ech huelen dee Part hei mol eng Kéier op rëm no der Schaff, dat heescht salt can be included. Et ass nu mol esou, wann een 8 Stonne geschafft huet, jo Titendrüser, wann een 8 Stonne geschafft huet, ka bëssen d'Fäegkeete vun engem Let's Player leiden. Ech mierke grad meng Stëmm huet och schonn e klengen, huet grad e klenge Problemche gehat. Voilà, do ass en. Also, den Tintendrüser hunn ech bëssen an d'Häerz geschloss. Bis op ee Level. Dat do huet kee gesinn. Bis op ee Level. Dat war deen. Huet 30 Sekonne laang iwwerliewen. Hallo? Ass et dat hei? Okay, dat ass et gewiescht. Ähm, ech stelle mir grad bësse Fro, wat hei sou leeft. Well ech muss soen, déi Titel sinn awer heiansdo sou sou Mom ja, Momenter, wou een dann d'Géigner vläit am beschten evitéiere soll an Momenter, wou een d'Géigner mol guer net muss ugräifen. Kann ech elo erëm zréck? Ah dach, ech kann erëm. Ech kann erëm zréck, mee dat do ass sau geféierlech gewiescht, well et war esou en Damage da raff an an d'Schnëss ginn, an d'Sabbel ginn. Sorry fir den Ausdrock, mee dat war elo erëm bëssen Lëtzebuergesch geléiert hei um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg. Also, oh Gott. De Level gefällt mer am Sënn, en ass scho spektakulär. Spektakulär. Oh Gott, hun dat do... Dat elo wierklech gerappt gehat. Wéi gesitt, ech sou gutt am Zile sinn ech net. Well do een, voilà, een, een eng Positioun ugi gëtt, wou een äh, am beschten huet ze schéissen. Also den hei Level huet da bësse méi awer Feingefühl wéi déi aner Levelen a letzter, letzter Checkpoint. Voilà, dat huet mer gemeeschtert an hei Kréie mer eng kleng Surprise. Mir loossen si mol ofschéissen. Eng Kéier erëm oftauchen. Ass net einfach. Net einfach am Sënn vum Oftauchen. An si. Ah, da gëtt do gëtt. Voilà, den hat man do mol zerstéiert. Mal do erop. Ech konzentréiere mech grad bëssen, well dat do ass zimmlech heavy. Dann hues de nach déi kleng Fatzerten hei. Oh nee, soll net Batterie packt et net de Let's Play. So, mir hunn dat do gemeeschtert. Da muss elo vläit déi hei nach kréien. Also dir mierkt, et kann iwwerhaapt net zielen, mee et packt iergendswéi de Part awer. Et packt en awer an dat do misst et da gewiescht sinn. An ähm, ech moan de Verglach mat mat elo anere Level, déi mer haten, mam Titendrüser. Et ass awer méi eng Challenge dra gewiescht am Sënn vun, du muss och heiansdo de Knäppchen lassloossen. Ech mengen, esou kann een dee Level do zesumme resuméieren. Mir hunn dann erëm eppes fräigeschalt. Mir hunn erëm esou ee Souvenir fräigeschalt a mir komme sou lues dem D hei géint der Schluss. An do ass dann de Ballon, deen een alt och elo hei an deem Levelche gesinn huet. An gesinn ech dat richteg? Mir maache lo effektiv mat bësse Gléck dee leschten D-Souvenir an dann hätte mer den D ofgeschloss. Ech betounen op hätten. Looss mer mol roden, kann eppes mat Sniper? Nee? Wow, dach. Einsteigersiedlung, Trotz der Donkelheet soll ech d'Zil erreechen an herno hätt mer dann d'Wirb-Kisten an do weess ech net ob ech de Part net vläit éischter soll ophalen, well wann ee moies um 5 opsteet an et huet een owes nach Part op an da mécht een e J-Level, deen do hunn ech net gutt an Erënnerung, weess ech net ob mer net bäi zwee sollen haut vläit bleiwen. Bon, mir gi lo D10 maachen, dat ass dann de leschte Souvenir vun der D-Rei, dee mer hoffentlech elo gemaach kréien, gemeeschtert kréien. An ech si mol gespaant, wat elo Into Darkness hei esou leeft. Mir wäerten net elo Wollefshaut oder esou vläit. Okay, Donkelheet? Fragezeichen. Ech ginn. Sinn net sou gutt am Prabbeli, dofir ginn ech op déi doten. Hallo, geht, geht d'Luucht elo aus, oder wat leeft? Gëtt et elo däischter? Wo ass dann d'Däischterkeet hei? Also, ech fannen dat do awer elo net däischter. Oder fannt Dir et däischter? Ja kloer, du hues, du hues däischtere Buedem, mä also däischter fir mech eppes aneschters. Voilà. Dat wollt ech och mol eng Kéier testen. Kann man dat do maachen? So. Ich weess et jo net. Also Däischterkeet. Da ass do hei eng Mimik da gebaut. What? Okay. Ähm, ech zweifele grad bëssen op deem, wat ech gelies hunn, well ech denken, ass mat Dunkelheit. Da ass dat hei. Dat ass Dunkelheit. Look into darkness. Ech zweifele grad erëm u mengen Fäegkeeten, ob ech dat do richteg gelies soll hunn. War dat do erëm? Also iergendwéi muss awer elo nach eppes kommen, dat, dat ech hei ëmfalen. Ech preparéiere mal elo en Terrain vir. Dann sech do alles afierwen an dann... Ech komme grad net kloer. Ech mengen, dat mierkt een u menger Voice, u menger Stëmm. Do kanns du net als däischter ofstempelen. Nee, kann er net. Das ist schlechte Witz. Wir sind am D. Oh, das ist der Challenge. War auch kein. Gëtt jo nach vläit e bësse méi. Was dahin? Oh, hunn ech meng Rüstung? Hunn ech keng Rüstung? Oh, doch, ech hat eng. Oder hat eng Këscht spawnen? Ja, do spawnt eng Këscht. Also mir kennen awer d'Spill am Sënn vu mir wësse wat geschitt. Okay, dat ass halt bësse spooky lo mol. Ah. Okay, dat gëtt e bëssen aggressiv. Déi sinn awer... Okay, lass de Faktor do. An ech kann mat der Waff och net eens ginn. Zehnmal kréien, da misst een am Fong. Ah, da schéissen ech do wieder de Potto, kannst och kengem erzielen. Da just een Hindernis do. Ah, da schéissen ech erëm wieder de Potto, gell. Ech weess net, ob der Futtballfanatiker sidd, mee dat erënnert mech bësse sou à la Philipp Lahm géint Cristiano Ronaldo, de klengsten däitsche Futtballspiller, deen se deemools geholl huet. Pardon, an do bréngt de Ronaldo et net fäerdeg, laanscht de Lahm ze schéissen. So, dee Problem ass. Also, wat ech domat wollt soen, ech kann et si gutt dran an net verkacken. Ëmmerhin och prominent Leit wéi Cristiano Ronaldo kënnen dat och. Dat ass de leschte Check. Also, deet mer leed, Kanner, mee wou ass do däischtert? Wann ech mech an d'Eck stellen, dann ass et däischter. Wann ech meng Aen zoumaachen, ass ass et däischter. Wann do gesprong kënnt, ass och ass och däischter. An esou staark sinn déi Géigner do och net gewiescht, wëll De Problem ass do ze spawnen. Dat ass e bëssen méi interessant. Taucht einfach op. Ech schwierwen alles an, fir dat schon eng klenge Surprise vun hanne kréien. Dat ka vläit nach lo interessant ginn. Nee. Hei ass Schwierigkeitsgrad ass e bësse ginn, ja. Dat do war blöd. Schwierigkeitsgrad ass ginn am Sënn vun wann du aggressiv do ragees, kriss du dann Spaken. Mee Mir schéngen fäerdeg ze sinn. Ja, mir schénge fäerdeg ze sinn. Ähm, Dir mierkt et, ech si bëssen perplex. Am Sënn vu war dat do däischtert ass Platoon, déi eng keng Angscht mécht. Ech muss souguer houschten. Ähm, voilà, et war Einsteig. Okay, mir maachen dat do elo nach keng Angscht. Mir kréien de Bam, ech dat do richteg gesinn. Voilà, an den Anselmo mellt sech erëm. Schon dat véiert Set, wann ech mol lassleeën, da mécht dat richteg Spaass, oder? Jop, jop, momentan leeft richteg gutt. Äh, ech verfolge meng Dreem, beneidenswäert. Eifer, Eifer op Lëtzebuerg, gudde Wëllen. Äh, sinn Nei, Neuling, ja, ja. Ähm, also, mir kucken eng Kéier. Dat do war wierklech erreecht, trotz der Donkelheet, dat Zil. Soen ech mol einfach als Kritik, wou war dat do donkel? Mir hunn hei dann dofir e Beemche krut. Planz de Bam, wächst, äh, wiisst nach ouni dech, awer och nëmmen dank mir. Dat ass romantesch. Mir hunn also elo 46 vun 80 där Ziips, där Souvenirs fräigeschalt. Jo hei, dir wësst et nach ëmmer. Den C, ass et den 03? Ja, et ass den C03. Ech, ech zweifelen do drunner. Mee mir hunn awer méi wéi 50 Prozent vun de Souvenirs hikrut. Mir kommen nächst Kéier dann bäi den E. Oder gi mer de J nach maachen? Dat ass eng grouss Fro. Dat kënnt der mer jo mol eng Kéier an d'Kommentarer schreiwen. Mir ginn mol nach eisen Souvenir Heini hei ufroen, fir e Kaddo ze kréien. Dat erzielt eng interessant Geschicht an fir meng Dreem kréien ech eppes do uewen. Wow, Kamabo-Helm-Replik. Also dat ass richteg gäil. Wann ech aus der Tiefseebunn ebe rauskomm sinn, kréien ech all déi Saachen, all déi Géigestänn an esou. Dofir lount et sech dann eng ganz Welt, eng ganz Linn duerchzespillen. Merci Don Anselmo. Sou. Dat ass erëm de Problem, dat do kascht mech 2000. Wann ech et verkacken. Ech mengen, mir maachen dat eng Kéier. An da géife mer de Part nach e bëssen opfëllen bis Richtung 20 Minutten. D'Wirbkisten, all Ge Ziler mat enger begrenzten Tintevorrat zerstéieren. A mat, mat Waffen, déi Tëntvorrat net, net grad wierklech kennen. Ass och eng Zäitugab. Nee, et ass keng Zäitugab, mee... Ech muss dat do jo schon eng Kéier maachen, ne? Wär natierlech besser, ech giff dann... Ja, wéi soll ech dat do da meeschteren? Ja. Dat muss ech jo denken ech sou maachen. Dat do war elo e Feeler, well ech hat se gutt krut. An elo misst ech dann... Vill matenee kréien. Ech muss dat do ufanks maachen an da muss ech déi zwee matenee kréien. Dann ass et e gudden. E gudde Start. Dat war Blödsinn. Ah, da falen ech ëmmer op. Ech muss et aneschters kréien se net futti. Dat war Blödsinn, da kann ech ech ka roffalen dann. Äh, ja, meng Damen, die Herren. Mir wiesselen d'Waff. Mir probéiere mol, ob ech da muss blech. Ja, ech muss wahrscheinlech blechen. Ja. Sou egal wéi. Muss ech blechen. Waff wiesselen, well pff, Waff wiesselen ass och gutt gesot. Ja, da bezahlen wir 10 das ist okay. Ähm, wir probieren auch noch eine Keier. Ass net schlecht, jo. Do was kënne mer och net. Da gi mer scho erëm zréck. Ja, d'Batterie léisst souwisou gläich no. Komm ech, ech kommen tatsächlech, ech muss da mat der Waff wierklech probéieren. Bon. Mir hunn also 4 Mille Zum Schluss vun dësem Video erëm am an d'Pampa geschoss, wuertwiertlech. Zemools wann ech dat do maan. Problem ass dat hin an hier Gedöns. Hin an hier ge... Den do kënnt einfach an d'Mëtt op de Stör. Do muss de just dat hei maan. Hat scho bal getraff. Ähm... Ja, dann hunn ech hei de Feeler gemaach an da falen ech erof. D'Fro ass, packen ech eng Kéier déi zweet ze treffen mat 3, also 3 Schëss an dann so 3 Schëss. Boah. Dat war schlecht. Also dat war richtig schlecht. fast geschafft. Ech hunn 3 vu 15. Bass du Kallef, gell? Okay, das ist nicht ersetzbar. Mir si sou blöd, mer ginn eng Kéier 10 Mil aus. Mir probéieren en Eemer. Wat maan ech hei? Oh mäi fucking Gott. Ech si sou gutt mam Eemer. Oh. Saugeil dat do. First try mam Eemer, gell. Du kanns et kengem erz-, kanns wierklech kengem erzielen. Ech sinn, ech si krank an deem Spill. Sorry, mee wow. Ech hätt net domadder gerechent, dat do fäerdeg ze kréien. Wat léiere mer daraus? E geet 8 Stonne schaffen, e fënnt, voilà, mir Schung, mir hunn erëm nei Schung, orange Feilschuhe. E geet 8 Stonne schaffen, e geet en Tour trëppelen, e spillt Pokémon Go, kënnt dann en op en Let's Play Opnam man, mécht erëm 3 Levelen a mécht och e J-Level erëm mat engem Feingefühl. Ulalalalalala. So, schnell mal. Also, wow. Ech soen iech en décke Merci erëm fir d'Nokucken. Ech si faszinéiert grad vu mer selwer, ja, ja. Mir haten domadder den D kompletéiert, ouni ze cheaten. Also D-Linn ass eng gutt Erënnerung wäert. An wou geet et nächst Kéier hin? Wou ass den Ö? Dat do ass den Idiotendénges, jo. Voilà, nächst Kéier gesi mer eis dann hei zréck. An ech mengen, mir ginn... Ah, mir gi lénkser Hand. Mir ginn eis Dingsbums sichen. Mee ech mengen, dat ass richter fir an zwee bis dräi Parts duerno. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Dir waart, waart erëm top, dat der mer bis zum Schluss da nokuckt hunn. Ech war och net schlecht, denken ech. Allez, mir hunn den Dee gutt ofgeschloss. Ech si frou wéi Kichelchen. A wann ee frou wéi Kichelchen ass, net ee besser roueg ze sinn. Allez, bis nächst Kéier. Ciao, ciao.